Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 18, a neu 15 pan 20 ciang. Na sanggampa na tungah hong khelh leh, ama kiangah pai inla, note gel bek theihin a mawhna va gen in. Na thu hong man leh na sanggampa a ngahkik na hi hi. Ahi zongin na thu hong man nop kei leh, tehci nih ahih kei leh thum a om ciangin, thu khempeuh thukip suak ahih manin, midang khat le nih zawnin na pai in. Amah in amaute thu a man nop kei leh, pawlpi tungah na ko in. Pawlpi thu nangawn a man nop kei lailai leh, Gentile mite ahih kei leh siahdongte bangin na ngaihsun lel in. A man takpi kong genin ah, leitunga na hen peuhmah uh vantungah kihen dinga, leitunga na phel peuhmah uh vantungah kiphel ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, leitungah note nih kithutuakin na nget uh na khat peuhpeuh vantunga om ka Pa in hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh, keima min tawh mi nih le thum a kikhop uh leh, tua muna amaute laizangah kei ka om hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.